dan bakal battle ini custom ini dia. Ini keyboard gaming guys, bisa nyala-nyala, warnanya rainbow, pokoknya ini keren banget. Dan kali ini customnya cuman 1,5 jam guys, tapi berdua. Jadi dalam tim, jadi silakan home pimpa dulu. Kalian bertiga gambreng, Delia nggak usah. Bye. Ya, aduh. Udah. Ica ya. Oke. Jadi Ica sama Delia, Aib sama Anya waktu 1,5 jam. Let's go. Keyboardnya dan aku pengen kalian custom ini, pokoknya semuanya diganti ya, pokoknya 1,5 jam. Let's go, gue digawe. Kita bikin nggak tahu. Enggak, ini kita mau bikin itu dulu, apa, tekstur ya. Dan itu ntar baru per keypadnya diganti. Terus sedang mencoba supaya nggak ketutupan, saya habis ini bisa nyala. Kembali lagi bersama Aib. Kali ini partner saya beda guys. Alhamdulillah. Ini bersamaannya. Jadi kita mau bikin apa? Kita pokoknya temanya kengerian. Pokoknya kalau bersama saya bakal ada kengerian-kengerian. Tunggu aja. Setan takut. Karena ini bermain dengan huruf, mari kita main Pancasila 5 dasar. Oke? Pancasila. Kak. Siapa dulu? Kelinci. Kucing. Kanguru. Oh gitu. Kerbau. Kebanyak kan? Oh. Kelelawar. Ayo bantuin. Kumbang. Ayo. Kapak. 2. Kodok. Beda. Oh beda. 3. Kita hitung. Kelomang. Kelomang. Oke. Kerapu ikan. Oke, boleh. Ikan aja sih. Boleh. Kenari. Kura-kura. Kada. Kuda nil. Iya betul ya. 9. 10. Oke, sang tim Aib hanya 1 poin ya. Pancasila ada 5. IRST. Aib. Tonggeret. Ya. Tikus atau tonggirit? Ya udah, tikus. Ya udah. Tupai. Tomeret. Ya. Tomcat. Oke. Tupai. Udah. Terumbu karang. Hah? 4. Itu enggak? Itu hewan sih. Oke. Kalian. Teripang. Ya udah. Tiram. Tiram. Oke. 9. 10. Oke. Terakhir ya. Pancasila ada 5. H. Kalian. Harimau. Kalian. Hamster. Kalian. Ayam. Sunda. Ayam. Hina. Hina. Oh, enak. Oke. 1. Nggak apa-apa. Oke. 7. 8. 10. Sekali lagi, sekarang ganti ya negara. Oke. Let's go. Pancasila ada 5.
Satu, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Kalian? Malaysia. Nah. Meksiko. Mongolia. Oke. Maroko. Oke. Monaco. Oke. Mesir. Itu mah kota ya? Mesir negara. Negara. Egypt. Oke. 8, Nggak tahu. 9. Oke. Tim Aib Anya menang. Malaysia. Malaysia udah. Oke, sekarang kalian berdua coret. Ternyata aja emang Coret. Pakai kalian. Nih, baik. Ini pertama kalinya saya menang games untuk mencoret. Jadi ini adalah kekesalan selama beberapa episode. Maksudnya kalau Bener juga ya. Bagus lah itu. enggak. Nah, segitu aja. Oke, silakan lanjutkan. Ini kita udah bikin apa nih, ceritanya kayak laut Kayak ombak-ombak kayak gitu. ombak-ombak gitu dari atas gitu, kayak gitu. Mau kita gambarin satu persatu nih, kayak ini Queen, kayak ini airplane gitu. Tuh kelihatan nggak sih? Iya. Kelihatan nggak nih? Mickey gitu. Gitu. Oke. Kembali lagi bersama saya. Nanya gimana kita progres kita hari ini? Tidak tahu ya, kayak yang penting cepat selesai. Garis. Katanya gini ya, aduh, kan gitu ya, kadang. Bagus lah ya. Udah lah. Aduh. Challenge time. Hari sekarang aku sebutin singkatan, kalian yang tahu itu kepanjangannya apa langsung angkat tangan ya. Oke. Jangan jawab dulu, oke? Oke. Oke, yang pertama PH. Jeng jeng. Oke. Tapi betul yang itu kan? Yes. Bukan yang lain. Yes. Coba tahu. Jawab itu pokoknya 3 kali. Jawab. Ayo. Tanya bahasa Inggris. Brass handle. Bukan. Menyerah bahasa Belanda. Bas, dia bas. Hunder apa gitu lah. Tuh kan? Mirip tapi bukan. Oke. Sekarang yang kedua, gampang. Asap. Oke. As soon as possible. Oke. Tim Delica 1 ya. Oke, next. DJ. Ya, Aib. Please joke. Oke, Aib 1, Dede 1. Next. MC. Anya. Ayo kita master of ceremony. Yo. Tim Anya 2 ya. Next. Cemiu. Wah. Dede Anya duluan. Correct me if I'm wrong. Yes. Oke, Anya 3, tim Dede 1 ya. Next. IKR. Dede ya? I know right? Yes. Next singkatan dari KBBI. Nah, itu dulu. Kamus besar bahasa Indonesia. Ya, oke. 42. Oke, sekarang lanjut singkatan dari VIP. Delia. Very important people. Person. Yes, person. Betul. Oke, 43. Next, singkatan dari PT. Perseroan terbuka. Saya lupa. Perseroan Saya lempar. satu. Lempar aja. Ya udah lempar. Bersama terbatas. Yeah. Next, singkatan dari GGWP. Enggak. Itu teh good game. Nah, belakangnya Good game. We'll play. betul. Enggak ada poin. Oke. Soalnya
4. Next. Singkatan dari kepanjangan dari DIY. Ya. Do it yourself. Yes, 55. Singkatan dari BRB. Be right back. Oke. Make 56. Singkatan dari ini. PLTS. Tuh udah lihat. Pembangkit listrik tenaga surya. Betul sekali. Kok tahu ya? Wah, sudah 76, gengs. Next. Singkatan dari gampang. OTW. Lihat dulu. Yang gampang, gengs. Apa kepanjangan dari PAP? PAP. Nih. Itu mah PPAP. PPAP. Pen pineapple apple pen. Bukan. PAP, PAP. Post a picture. Yes. Oke, akhirnya. Pilih Ica, pilih satu huruf di antara A sampai Z. K huruf ke berapa? A, B, C, D, E, F, G, I, J, K. 11, geng, 11. Ya. Gimana? Penentuan satu orang. 3. Oke. 4, geng. 11 dikali 4. Jongkok berdiri, gengs. Masing-masing 22 kali jongkok berdiri. Let's go. Oke. Terima kasih. Sepuluh, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oke, sudah selesai 1,5 jam, udah selesai dan kita siapa dulu mau menjelaskan kalian? Jadi kita membuat tampak atas dari laut. Ya, ombak-ombak itu. Iya, jadi itu per hurufnya kita ganti ya, kayaknya ada queen, ada watermelon, ada earth, recycle, tooth, bla bla bla. Jadi kalau misalkan sambil ngetik lihat laptop itu bosen, bisa sambil tebak-tebakan. Jadi lama ya ngetiknya ya. Oh, queen. Nebak dulu. Tepuk tangan buat Delia. Sekarang ini Anya. Salamnya salah dulu. Selalu menuju neraka. Jadi ini kita bikin ya gimana ya, kalau setim sama aku pasti inilah kayak gitulah. Si Ica Mau tidak mau selalu terdoktrin ya. Ica kalau sama Aib juga jadi. Iya, jadi gitu kan. Tapi Ica fleksibel. Ica ini juga Ica. Kan. Jadi ini kita bikin kayak ya temanya gitu ya. Ini bikin tengkorak, terus ini kayak tulisannya dibikin kayak serem gitulah pokoknya. Warna merah kayak darah yang sakit gitulah pokoknya. Metal gitu kan. Gitulah. Ini juga ada gambar buat tandanya. Ini ada tangan, mata, Highway to Hell. dan highway to hell gitu. Nyanyi dulu. Awan. Ya udah gitu aja.